Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-mujahidin al-tahirin, amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'ati la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, yakni nikmat iman dan Islam, dan nikmat sehat wal afiah. Karena dengan nikmat tersebut kita dapat melaksanakan salat Jumat di hari yang mulia ini. Salawat dan salam juga kita limpahkan pada junjungan besar kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, pengikutnya hingga akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dalam kesempatan yang mulia ini marilah kita tadabur dan tafakkur pada Allah Subhanahu wa taala. Mari mengingat segala apa yang kita amalkan selama ini dan berusaha meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kita berusaha melaksanakan segala usaha yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala yang dilarang. Semoga kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba Allah yang muttaqin dan husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita sudah memasuki bulan Syawal. Setelah sebulan penuh kita melaksanakan salah satu rukun Islam, yaitu berpuasa di bulan suci Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkenan menerima puasa kita, salat kita, sedekah kita, dan seluruh amal saleh yang telah kita lakukan di bulan suci Ramadan karena mengharap ridhonya. Amin ya rabbal alamin. Bulan Syawal merupakan bulan yang diberkahi. Bulan Syawal merupakan salah satu dari bulan musim haji. Ia merupakan bulan ketaatan. Jika memasuki bulan Syawal, para sahabat mulai berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala amalan saleh yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu Rajab Al-Hambali menukil sebuah riwayat, sebagian ulama salafun salih berkata, kana yad'ullaha sittata ashhurin an yuballighahu syahra ramadana summa yad'una allaha sittata ashhurin an yataqabbalahu minhum. Dahulu para sahabat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala setelah 6 bulan agar Allah Subhanahu wa taala menyampaikan mereka hingga bertemu dengan bulan suci Ramadan. Kemudian berdoa lagi para sahabat kepada Allah Subhanahu wa taala selama 6 bulan agar Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah mereka di bulan suci Ramadan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di bulan Syawal ini mungkin kita sudah familiar dalam melaksanakan sunnah, yakni disunnahkan untuk melaksanakan berpuasa selama 6 hari di bulan Syawal. Puasa tersebut
bisa dilaksanakan secara langsung pada hari kedua Syawal secara berturut-turut selama 6 hari sebagaimana pada madhab Imam Syafi'i dan Imam Hanafi. Namun bisa pula ditunda pelaksanaannya pada pertengahan bulan atau akhir bulan Syawal. Pada bulan Syawal dilaksanakan selama sebelum keluar dari bulan Syawal dan jumlahnya sebanyak 6 hari. Hanya saja penundaan yang terlalu lama kadang bisa mengakibatkan orang terlupa sehingga ada potensi kehilangan kesempatan untuk melaksanakan puasa sunnah di bulan Syawal. Untuk itu alangkah baiknya bila seseorang mensegerakan untuk melaksanakan puasa sunnah di bulan Syawal selama 6 hari, ini lebih aman dan lebih menjamin agar tidak kehilangan keutamaan puasa 6 hari di bulan Syawal. Sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadanan summa ba'ahu sitta min Syawalin kana kasiyami ad-dahri." Siapa yang berpuasa Ramadan lalu ia lanjutkan dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka ia seperti berpuasa setahun penuh. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menerangkan hal tersebut di dalam sabdanya, siapa saja yang berpuasa sebulan penuh di bulan suci Ramadan seperti berpuasa 10 bulan dan berpuasa 6 hari di bulan Syawal setelah Idul Fitri, maka dengan demikian ia seperti telah berpuasa 1 tahun penuh. Dalam hadis lain Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang melakukan kebaikan maka baginya dilipat gandakan balasannya 10 kali lipat. Melihat sedemikian besar keutamaan dari puasa 6 hari di bulan Syawal ini, maka apa saja faedah di bulan Syawal ini untuk berpuasa selama 6 hari? Ada di antara faedah-faedahnya. Yang pertama, mengganti kekurangan yang terjadi pada puasa wajib di bulan Ramadan. Kemudian yang kedua, melaksanakan sunnah yang telah dilaksanakan atau ditetapkan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, membiasakan melakukan ketaatan setelah ketaatan lainnya. Kemudian yang keempat, merupakan bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat menyempurnakan puasa bulan suci Ramadan. Kemudian yang kelima, puasa 6 hari di bulan Syawal ini merupakan penyempurna bagi puasa 1 tahun sebagaimana di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Kemudian yang keenam, mendapatkan kecintaan yang mendalam dari Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan yang mendalam di dalam hati kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan ketaatan yang berkelanjutan itu sebenarnya merupakan indikasi atas penerimaan ketaatan kita, ketaatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana yang disebutkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, yaitu di dalam surah Al-Lail ayat 5 sampai 7. Fa'amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasayassiruhu lil yusra. Adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa dan membenarkan adanya pahala yang terbaik yaitu surga, maka kami telah akan menyiapkan baginya jalan yang mudah menuju Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rasul telah memberikan kita contoh di dalam menghidupkan bulan Syawal. Beliau meninggalkan perkara yang menjadi guidance untuk mengarungi kehidupan kita. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Kitabullah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku tinggalkan pada kalian 2 perkara yang apabila kalian berpegang teguh kepada keduanya maka tidak akan pernah tersesat selamanya. Yang pertama adalah Al-Quran
dan yang kedua adalah sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan demikianlah khutbah yang singkat ini, semoga bermanfaat untuk khatib khususnya dan untuk kita semua umumnya. Semoga kita tergolong umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mempelajari sunnahnya, mengimplementasikannya dalam seluruh aspek kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Ja'alallahu wa iyyakum minal faizin al-amin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadihil mu'minin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Innahu ta'ala jawadun karimun malikun barra'ufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ala ihsanihi wa syukran ala taufiqihi wa imtinanihi. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر واتقوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين وارضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارضى عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء عليم واقضي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والميحان وسوء الفتنة والميحان ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.